Mwanchumuriria maya tigatose ya masa ya mawika sensemeria yobonchuria sebono sector yoboremi meyense ya Kenya nigo yanyorete chishiringi gwetania etrilioni yemo omwaka echubere 2025 mamincha ya makongu ao abetokoba agakunyibwaterania omwaka oyo nonya nabo ababwatani korwa ase imeri biria abyechae emesie kemeria kerige chibando amochere amone kemeria kagwa yako bagekwera nanse kubwatererwa nabatuko ande amagega na asensemo yende nigo bono abari mikoro ase county ya Nandi basabire serikali goikerania emeroberio yoko babekere ebigwanda by'amabera ase chinsemo ao che county eyo eriwo keania hasara eriekwenekibwa asensemo yokonyoria amabere muri keito Olinet Kemunto nigaturagenera roboti oru asenchira yoboikeranu Yoboremi meyense nigo yanyarite gosoya chishilingi gwetania trilioni yemo omwaka bwechiri 2025 mamincha ya makongu ao yanyorete korengana na roboti rwasokiwe ekemerigie chae na kikiasoetie nengenene kobwe bimeri binde oroboti oro nigo boigo rwabekirwe kirari buna okogwa kwerigoririe imeri ase chiro yense ngima ogosareka kwembeo komanyire buna climate change omochando bwoborendi bwebimeri ase megondo na byebeirerete bitoki korwa soboremi gokea maminza ya yonsi oboremi meyense nabo bogendete kobegesigisa giekona asogokini obonda bwense obo bumanyekanete buna uchumi wetero botugino oboremi bwa mogondo abasemi bamangana tungeti oboremi nigo batebire buna asama tukare motwe oboremi meyense ya Kenya nigo borache gokorwa wetero bosiareri bwa mache nabo igo bosimekibwe imeri bikoremereria ugonjoka kwembeo gotigana nayo abaremi korwe county ya Nandi baimurungana iri kubwatekana no kubora kwechi mashini chingiya koirera mabere gosareka ekyo keirere barabokonyora sara enga kentambe asebanyarire bagochandeka korwa se chiproka abaremi abo bakone amabere ase county eyo basabire serikali kobeke emerobere meikiranu na koige kachi mashini chioko gacha amabere eryo banyore chirengiya. Mwanzo tulikuwa tunakamua maziwa yetu tunauzia brokers. So brokers wakati mwingine wanaenda na pesa zetu bila kutulipa na wanachukua kwa bei ambayo wanataka. Kwa saizi hatuna shida. Wakulima wanalipwa pesa zao ya maziwa kupitia kwa simu na wanapata kilo ya maziwa ambao wameleta the same day. Alikuwa anatununulia na pengine 40 but saizi tukipull pamoja kama hii we are now selling at 60 per liter. Korwa semese yeto yobontereria wegeta senigia soko erietariane Linet Kemunto.